Zinglam nidan 11 le kim chun Teising khomun a Milun Thangjaho Haokip Chasatpa lamkaina in sil ding lhuhna kin gon kimanchahna aumin ahi. Hiche kin a Chasatpa noiya bahkai phung gup Telsongpa, Tellangpa, Telsingpa, Phunsongpa, Senlutpa le Samchungpa ho a kon phung upa se jong ahung kalsong uvin, chule Haokip sunga social workers ho, lamkai, haosa, politician le Haokip chanu chapa tamtah ajao uvin ahi. Kin gon ahile amasan Teising haosapu in maiya sil ding lhuhna Milun Thangjaho Haokip Chasatpa in anei in, aman hiche anei masangin thusapna anei in, aman aseina a, malai ipu ipa teuvin jong Haokip hi Thadou ihipouve natiu toh kilhonin, keima Milun Thangjaho Haokip Chasatpa hin avelin Haokip hi Thadou ihipouve tin phondohna kanei in, tua kipat Haokip chanu chapa koi hile Thadou kiloikhomna a panla aum le hiche sil ding lhuh bangin lhuh hen tin sil pangdohna anei in ahi. Tunia hiche Haokip bulpi pan sil ding lhuh abolna a ama tahsa hatlou jeh in houlimna jong asot nei jou pon ahi. Hiche bulpi pan akin akichai chai in Reverend Retired Janglhun Haokip in Pathen henga lhandohna Reverend Doctor Holngam Haokip khel in anei in ahi. Hiche kin thupi akichai in lamkai chom chom ho le phung bahkai upa ho chu hall sunga lut in, phatbeh nina chu akipan paipai in kin gon ahile amasan, Milun Lunkhohem Chasat mopo a kon limna thuseina le tunia hitabang kin loupi ahung kibol lona jeh ho seina aumin ahi. Aman ahoulimna achai chai in bahkai phung upa ho a kon houlimna chomcha cha aumin, amasan Milun Mangtinlal Haokip Phunsongpa chule Henglep pa a kon houlimna aum masapen in aman aseina a, tunia bulpi pan thuphondohna anei hi eihon jong phatah a ijui cheh dingu ahi ati. Aman ahoulimna achai in Milun Otkhokhai Senlutpa a kon aumin chuin Milun Sasalun Haokip Samchungpa in anei kit in chuin Milun Thangkhomang Haokip Telsingpa le Milun Tongmang Haokip Tellangpa in anei kit lhonin ahi. Milun Thangkhomang Haokip Telsingpa in ahoulimna a, bulpi pa inei u hi kipa aumin, mabana jong tunia thuphon bulpi pan anei hi melchih jinga pan ilah dingu mamo asah dan aseiyin ahi. Bahkai phung upa ho a kon houlimna akichai chai in Milun Thangjaho Haokip Chasatpa a kon houlimna aumin chule tuni hiche kin a hin HPC General Headquarter a kon lamkai ho le HSO General Headquarter a kon lamkai ho a konin jong houlimna aumin ahi. Kin jouse akichai in Pastor Paojalhun in kin gon khumkhana le ankong taona anei in chuin achekhom phung upa ho le bulpi pa le lamkai chom chom hon kipah tah in ankong sokhomna anei uvin ahi. Alangkhat a tunia hitabang kin thupi hi Chasat a um ding dol tah hijongle bulpi pa phatsah lha jeh le amun jong alemchan jeh a hiche khomun a kibol ahin, Haokip kiti Thadou ahilou dan tulai a mi tamtah in Thadou a ana koi khah jeh uva khangdong tamtah in ahetchen theilou jeh uva hitabang phondohna hi bulpi pa lamkaina le HPC ho tohgonna noiya kibol ahin, hetthei khat chu Kipgen, Haokip le Thadou hi ucha ahiuvin, Thadou hi aneopen ahin, Haokip chu Thadou hitheilou ahi ti kicheh tah a phondohna kibol ahi. Tulai a tribe recognition ahin Thadou akilah jeh in Haokip chu Thadou hijeng theilou ahi. Chule tunia kibol kin gon toh kilhonin HPC General Headquarter a kon President Upa Paokholun Haokip in houlimna chomkim tah in anei in ahi. Tuni Haokip ten ipi a hiche kibol ham ti hi themkhat kasei nom e. Haokip te hi pen le dolin hina le hina louna hi seichetna akinei. Pu le pa ten Haokip te hi Thadou hi pouve, Thadou hi naopau ahi ti hi sotnetna ana sei tauvin. Ahinla mipi hethem lou tamtah um nalai. Hichun avel avel hin lekhabu jong ana kiso in, chule HPC Souvenir jong ana kijih tan, Guite Donal Council hon eina sopi u jong akisim tan, hiti dungjui chun tuni hin Haokip bulpi ho, bulpi upa ho kithuto dungjui chun Teiseng a tuni nikho hi sil ding lhuh u te, insung kisem tup taute ti hi program ana kigo. Hijeh chun tuni tarik 27 nikho hi hiche sil ding lhuhna Chasat pan Haokip ho hi ipu ipa chule Guite Donal Council genealogy dungjuijin, eiho ipu ipa te thuchin dungjuijin, 1987 Haokip bulpi ho, upa ho thusut dungjui chun, Thadou hi pouve ti lekhabu a ana jih dungjui chun tuni hin sil ding lhuhna Chasat pan, koi hijongle Haokip chapa, hiche hethem louva, um thei lou ding, Haokip ho Thadou hi pouve ti vetsahna sel ding lhuhna aman sel pangjutna nei tan. Hijeh chun tuna pat a hi Haokip chapa ahethem lou ho jong hethem din, ajui lou ho jong ajui diu, ajui lou ho lou chu aman mo kipoh dinga, hiche sel ding lhuh hi abol ahitai ti hi kahin phongdoh na ahi. Achesa nisim 10